Национ зонадон чиныгдон абон байгом сфӕлдыстадон равдыст «Диалоги», зӕгъгӕ. Равдыст у Байцаты Людмила ӕмӕ Байцаты Валерийы иумӕйаг куыст. Байцаты Людмила у Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг. 15 хаттӕй фылдӕр ын уыд йӕхи куыстыты равдыст, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Венгрийы дӕр. Байцаты Валерийы куыст та баст у керамикӕимӕ. 1998 азӕй абонмӕ архайдта алыгъуызон проекттӕ ӕмӕ равдыстыты. Уазджыты бон фенӕн уыд керамикӕйы арӕзт алыгъуызон цымыдисаг дзауматӕ, нывтӕ ӕмӕ тӕвд эмалы техникӕйы арӕзт куыстытӕ. Иу сӕ кӕны арты руаджы конд кӕй сты, уый. Равдыст бацӕттӕ кодтой нывгӕнджыты диалогы хуызы. Равӕрдтой дзы, фондз азы дӕргъы автортӕ цы куыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Сфӕлдыстадон равдыст фенӕн уыдзӕн фарӕстӕм январы онг. Эмаль араза, керамика, уымӕй зындӕр куыст нӕй. Мӕ сӕ дыууӕ сӕрӕбон дӕр бирӕ уӕд. Ирыстонӕн гыццыл кад кӕнынч, фӕсивӕд кӕй, студенттӕ кӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ уыдон дӕр кӕй уынынч уыцы куыстытӕ, уый дӕр иу састары аргъ у. Парная персональная выставка. Нӕ проект схуыдтам «Диалоги». Фӕндыди нӕ адӕмӕн равдисын алыхуызон ӕрмӕгӕй арӕзт дзауматӕ уыцы иу равдысты. Куыд нывгӕнӕг ӕмӕ керамист, афтӕ нӕ ацы куыстытӕ хорз ӕвдисынц. Фӕнды нӕ Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджытимӕ адӕмы хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕнын. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, равдысты уазджытӕй алкӕй зӕрдӕ дӕр кӕй бахъарм кӕндзӕн, уый.